Аӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиазы азакәан инақәыршәаны азеиԥш иуристдикциеи арбитражтә усӡбарҭеи рҿынтә ҩыџьа-ҩыџьа ахаҭарнакцәа алырхуеит. Аквалификациатә коллегиа аӡбаҩцәа рмаҵзура аҭыԥ аанызкылараны иҟаз ԥшьҩык рахьынтә аӡәызаҵәык Альберт Шевхужев иоуп иалху. Уи ихәҭаз абжьқәа иоуит. Иара убас арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩ Омани Логуа аколлегиа аԥышәаратә комиссиа аилазаара далаҵоуп. Аҵыхәтәантәи хышықәса ирылагӡаны аколлегиа акрызҵазкуа аӡбамҭақәа аднакылеит. Иахьатәи аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩыџьа Аԥсны зҽаԥсазтәыз азиндырҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡқәа шрырҭаз ала рыӡбахә ҳәан. Уи адагьы 21 аӡбаҩцәа азеиԥш иуристдикциеи арбитражтә ӡбарҭеи ахь аӡбаҩцәа ҳәа адгалара ҟаҵан. Ашьшьаратә еилазаара ахырхарҭақәа рахьтә ихадоу ҳәа иԥхьаӡоуп ауааԥсыреи аиҿкаарақәеи аӡбарҭа иаднагало азҵаарақәа ишахәҭоу реилыргара. Иара убас аӡбаҩцәа азакәан аҵаԥҟақәеи аӡбаратә аетикатә ишацклаԥшуа. Уи шаҳаҭра азнауеит аӡбаҩцәа намысла руалԥшьа анагӡара ишазнеиуаз, насгьы дара ишьақәдыргылаз рпрофессионалтә мҩа ишықәныҟәоз. Иҷыдоу ихырҩа азыруан акандидатцәа профессионалла рҽазыҟаҵара аҳаракыра, урҭ рпрактикатә ԥышәа иҽыԥныҳәо хыԥшан. Аилатәараҿы аӡбарҭа аусушьа иазааҭгылан, 166-ҩык аусзуҩцәа акласстә чинқәа рыҭан. Иазгәаҭоу аамҭазын аӡбаҩцәа раччаратә еилазаара иахәаԥшны ҳасаб рыдыркылеит анаҩстәи азҵаарақәа ирызкны. Ҩыџьа аӡбаҩцәа рылшарамчы еиҭарҿыцуп. Ӡбаҩык илшарамчы аанкылоуп, иқәра аҳәаа аҟынӡа иахьынаӡаз азы. Инасҭхьахаз ӡбаҩык еиҭах дааԥхьоуп аӡбаҩ иуалԥшьа анагӡараз. Иҭацәу аӡбаҩ иҭыԥ аанкыларазы хәҩык акандидатцәа иаларгалахьаз арзаҳалқәа рзыргьежьын ҿыц ирҩыз аҵыхәқәа рыла. Иҭацәыз аӡбаҩ иҭыԥ аанкыларазын рыхьӡқәа ақәыргылара иаҳәаз 14-ҩык акандидатцәа мап рцәкын. Ҩыџьа иԥсыз аӡбаҩцәа рымшарамч аанкылан. Хҩык аӡбаҩцәа рылшарамчқәа аанкылан рықәрақәа аҿҳәара ахьынаӡаз азы. Ҩыџьа аӡбаҩцәа лахь рыҭан русуразы, аӡәы квалификациала длырҟәын. Иреиҳаӡоу аӡбарҭахь аколлегиа иаднакылаз хӡбамҭак ирзашшын. Урҭ рахьтә акы ишыҟаз иааныжьын. Егьырҭ аус рыдулара иаҿуп. Ҩыџьа аӡбаҩцәа рхатәгәаԥхарала рзинмчқәа аанкылан аԥышәаратә комиссиеи аӡбаҩцәа рхеидкылеи рҿы. Ирина Багаҭелиа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.